Sa Pinky on tutok lang sa DZGB on agas tabanggi. Smile! God is good all the time. Magandang morning Pilipinas. Ulok-ulok sana. Di magpara problema. Bako yung tabi Councilor Chito Baldo. The former City Councilor Chito Baldo. Maray na agatabi sa imumigo. Magandang morning Pilipinas. Nahaloy ako tabi bossing Chito okay. Kuan kakabog taki foundation. Yun nakakahaloy sa kuya eh. Yun nakakahaloy sa kuya ang kakabog taki foundation. Takunday, minakintab talaga bossing. Good morning amigong Nong Smith Shop. Magandang morning tabi mga taga-Saud Kaligaspi. Diyan tabi sa Nong Smith Shop. Magandang morning amigong Jerbailon. Ngayon mo na sabi ni Jerbailon, kahaloy mo ngayon magrita. Sana pabi pantalagabi kay Pantalagabi na magbugta kay Foundation Day. Ta medyo okay mga na hindi magparakintab masyado bi. Bataan na to na kung magbugta kay Chinchuncho. Ano yan Chinchuncho? Good morning Ate Nits Manzanillo. Good morning tabi sa imo. Sabi ni Paring Ray. Salmo 119, 140 to 144. Mayo din kasagkuran an sa imong katanusan, asin totoo an sa imong katugunan. Pinaabot sa ko ang kasakitan asin kahandalan, alagad an sa imong pagbuot, iyo an sa kong kaugmahan. Danay na matanos an sa imong katukduan. Tawi ako nin pakasabot tanganing ako mabuhay. Yan ha. Tod tabasahan ta kamo ki rawit-dawit ni Paring Ray. Tawan ta kamo ki ano yan ha. Tawan ta kamo ki basahan ta kamo. Ki rawit-dawit mga tugang ni Paring Ray Romero. Digdi po sa satuya na programa. Aha. Okay. Uy, sa mga birthday celebrators ngunyan, ha? Happy birthday po sa Indoga Boss. Mga buena manong bareta in the morning sa DZGB. Buena manong report. Ans Galero po nasa linya. Ans, good morning Ans. Angie. Yes. Good morning. Good morning, VP. Morning sa mga parantap. Mga tagtag niya itong bareta. Matapos na makapag-record ni 71 na kaso ng COVID-19, ang nasyudad ni Legazpi ka sa Sabado, gikan sa manlain-lain na barangay. Sa Giraray naman, nadugangan ni ang aktibong kaso ni COVID-19 sa syudad ni Limapa, Kasudma. Sinabi ni Alcalde Noel Rosal na ang mga iniiyo ang saronggi 60 years old na lalaki gikan sa barangay Pawa, 71 anyos na babayi, gikan man sa barangay 16 sa Washington Drive, sa upang 60 years old na lalaki gikan sa barangay Pawa, Giraray, asin ini sarong tricycle driver. Sa upang 31 anyos na babayi gikan sa barangay 1 EMS Barrio, na sarong medical frontliner asin 38 anyos na lalaking residente man kan barangay Cabugao, Legazpi City ang mga dugang na aktibong kaso din COVID-19 sa tuyang syudad. Dahilan na BP kan biglang pag-alintuto kan mga naidudugang na kaso din COVID-19 sa Legazpi, aminado si Alcalde Noel Rosal na haros nakakaalarma na ang siring kiining sitwasyon. Kung kaya bigo plano kaining magdugang sa Giraray nin mga isolation facility sa syudad, lalo pang dakol naman ngunyan ang pinagko-contact trace sa mga barabarangay kan syudad. Sa Giraray man VP na pinag-reiterar kang nasabit ng lokal na ikuti na importante talaga ang pagsunod ka na COVID-19 protocols asin man mga abiso kan lokal na task force tanganin na malikayan ang paragos na paglangkaw kan nasambitan ng kaso ng COVID-19 sa tuyang kapalibutan. Okay, Kita bibipian mga impormasyon, Ans Galero, DZGB. Salamat Ans Galero sa report. Lifted na po mga tugang naging lockdown ni Mayor Rosal na i-lockdown na nagkaperang mga establishments.
Hindi po sa Legazpi, ang City Treasurer's Office, City DRRM Office, lifted na yan. May babayadan pa rin ako Jing sa City Treasurer's Office, Jing. May babayadan pa rin ako. May pigisingil sa kuya. Kaya nga nagbayad ka ini. Anyway, bukas naman pala ang City Health Office. Bukas na ang City Health Office tabi sa Legazpi. Tuloy-tuloy tayo. Si Jimmy nasa linya. Jim, good morning, Jim. Yes, salamat VP. Maray na aga sa mga barantabay, sa mga dagdag niya itong barita sa rong incumbent barangay Kagawad kan Porokdos barangay Ono Piuduran. Ani pinaisayrarom sa search warrant operation. Kanibay bang unit kan PNP. Yang inutan kan CIDG, Albay, Piuduran, MPS, Philippine Army. Asin iba pang pinagsarong pwersa kung sa inisinirbi ang search warrant kontra kay Kagawad Elwin Mangampo Buendia, 42 anyos dahilan sa violation sa Republic Act 10591 as in Republic Act 9516. Bilang resulta ta BBP positibo dakol na mga bagay-bagay may kinaraman sa mga subversibong aktibidad na nagkakuroa sa residensya siring kan sarong caliber 45 adil, mga bala, magazine, sarong unit in hand grenade, sarong anti-personnel mine, pulang bandera na may pangaran kadamay kalipunan ng damayang mahirap asin iba pa. Sa ngunya na nasabing opisyal kan barangay yaw na sa poder kan CIDG Albay para sa nagkakanigong disposisyon. Okay. Yan ta BPP. Ang sa tayo mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DZGB News. Salamat, Jimmy. Sa report, 17 bakalipas ang alas 5 din pag-aaga. Mga tugang nagpatadid po sa Alcalde Noel Rosal sa Satuya Gabos na mga Legazpenyo na ipapasara niya ang mga establishmento de negosyo na day masunod sa sayang orden. Dahilan kay ni binuksan na niya na ang Legazpi City Hospital para sa mga senior citizen na ganin mild to moderate positive cases. Bukas daw tabi nin mga dagdag na isolation facilities, mga kinakay man. Stop muna, ha? Stop ang nakasurat. Stop ang mass gathering. Stop ang mass gathering asin po ang mga live shows asin band. Magsunod sa mga advisories, otherwise tataas pa ito. Ipapasarado niya daw ang mga establishmento na day magsunod sa siring na bagay. Halangkaw ang naging record kang COVID sa Legazpi. Alagad maging kalmado sa nakita, magsunod sana sa mga dapat advisories kan mga otoridad. Paring Al Mario nasa linya. Paring Al, good morning, go! Mas na mahigpit mo niyan ang mga otoridad sa mga piyestahan na limitaran ng kanuna ang karaunan asin rinuman. Dahil yan kan order kan lokal na IATF, particular di sa Legazpi, sa panginot ni Alcalde Noel Rosal. Dahil kan lalong naglalalang sitwasyon ng mga kaso ni COVID sa balik-palibot, bakuna sana concern ini ang mga otoridad kundi talagang kaipuan ang operasyon ng lampang individual. Patangon niya na daw dakol ang mga barangay na may piyestahan kaya pag-iingat ng ang kinakaipuhan. Sa ibong gayan ang simbahan yaon mangaray at pag-observar ng health standard asin sarado naman ka mga otoridad ang lokal na IATF asin ang mga barangay officials talagang maghihirong mo niyan para sa sinapit na okasyon, kooperasyon na siya na pigahagan, lalo sa mga may piyesta mo niyan, dahil na talagang kundahin, ilaw man na lalo pang malubo ang mga record na ining nagdadalang kaso din COVID sa siyudad ni Legazpi. Yan ang bukanas manikan na informasyon di sa luwas, Al Mario, DZGB. Salamat paringal sa report. Ali dyan sa luwas. Oy, 20 minutos na. Pasado alas 6 din aga. Digdi po sa DZGB. Morning Hirit po ini. You say good morning when it's midnight, going out of my head alone in this bed. I wake up to sun. Yes, good morning everyone. Mga nakatutok tabi sa Facebook Live. Good morning sa Indoga boss. Deka mo Lowens magiro dyan Lowens ha. Deka mo na magiro dyan Lowens ha. Panawagang magdasal.
Tula mga tugang ni Padengre Romero kang barangay Tula-Tula kung kalooban ng Diyos. Mapayapang araw at magandang umaga. Sa inyong lahat dyan, batid kong masaya. Balot man tayo ng problema, mga pag-alala, sa Diyos tayo dumulog, siya ang lunas at pag-asa. Kung tungkol sa COVID, mayroong mga protokol. Huwag pong kalilimutan sa ikakabuti na uukol. Kung para sa kaligtasan, sumunod lagi tayo para wag nang lumala pa ang virus na ito. Para din sa atin, tayo'y tinatawagan at sa pagdarasal, inaanyanyahan. Kung kalooban man ng buong may kapal, pasalamatan ang Diyos para sa kaligtasan. Kung kalooban man ng Diyos ang Ama sa langit, ang pag-isahin tayo lahat sa panalangin, na tanging ito lamang ang pupuksa kay COVID. Salamat manunumbalik ang sigla sa daigdig. Kung ipapahintulot ang ating mga panalangin, kahilingang wakasana ang itong COVID-19, balik loob sa Diyos, siya ating sundin upang ating makamit buhay pagpalain. Panalangin may panawagan na tayo ay magbago, naiwasan ang masasama, mga kamalian ihinto, magsisisi at humingi ng tawad sa Diyos at linisin ang kabutihan ng maruruming puso. Panalangin tumatawag sa Diyos Amang Banal, naway ipagkaloob ang kataas-taasang tunay, buhay natin sa mundo, bumalik na sa normal. Salamat Panginoon sa iyong pagmamahal. Amen. Siya nawa, iyan tabi ang pinadalang tula ni Padengre Romero, ngunyan na pag-aaga sa tuya na programa. Thank you, Padre. Good morning. In the morning. Henry M. In the morning. Ngayon po ang balita ating alamin mula sa lungsod ng Legazpi. Ibabalita namin, Lawrence Barcena ang magdadala ng impormasyon tunay na tunay para sa umagang gumigising. Ang Morning Hirit na programa sa DZGB Radio, matagal ng programa kasama ninyo. Kaya po kami nagpapasalamat at tinatangkilik ninyo ang pagprogramang ito numero 1 sa puso ng tao. Alamin natin ang mga balitang may init kasama si Lawrence Barcena ng Barangay Buyuan. Isang lalaking matipuno at talagang okay ang kanyang plano at pangyari. Naubusan. Tama na? Naubusan na nga tama na. Pag nahubasan Naubusan ki direksyon. Okay na? Lawrence, good morning, Lawrence. Yes, salamat tabi VP Marina Aga, Marina Aga sa gabos na mga paraan tabay sa mga dagdag pang bareta, tulong lalaki kung pwesto ng construction worker, secure, asin barbero, da iswinerting makadulag pagkatapos na maikap sa kinundusir na illegal na patupada sa Purok Doskan, Barangay Istansa, Legazpi City, Kasudma. Roger, basado sa police record kan Legazpi City Police, ang mga nadakop na suspitsado iusinda Angelo Artiaga y Beato, 18 anyos, soltero, construction worker, kan Purok Dos, Upper Bagong Silang, Barangay Istansa, Crisanto Gavanso y Givera, 49 anyos, security guard kan Purok 6 Bagong Pook, Prawis, Legazpi City. Asin Rodel Tabuso y Londerio, 40 anyos, sarong barbero ini, taga Purok 7 kan Estansa. Susog sa inisyal na investigasyon kan otoridad, nangyari ini kasuudmang mag-aalas 10 nin aga, ta nakaabot sa kaaraman kan kapulisan na may nag-uurumul-umul sa lugar na daima bilang na grupo nin mga lalaki, asin kan sinakyada ini kan kapulisan, nagtripwasan ini, asin digdi na nalaom, asin di sunerting makadulag ang mga sospek. Dahilan kay ini na-recover sa operasyon ang duwang gada na sulog,
na ibinulang na may tari, asin sarong buhay pang talisayon, asin sarong sanribong pantaya sa nasambitan ng patupada. Ang mga nasambit na suspetsado, mahampang daw sa kaso kan pagbayular sa Presidential Decree 1602 o Anti-Illegal Gambling Law. Sa siring manabagay, nangangapunan si Chief of Police Lieutenant Colonel Rodolon Betita na turunong-tunungan ang mga siring kining bagay, lalo pati na presente ang patakot kan COVID-19 digdi sa syudad kan Legazpi. Okay, good. Yan tabi Good job. so far Good job. ang mga dagdag pang istorya. Halidig di mismo sa Legazpi City Central Police Station. Ako po si Alvin. Salamat, Lowen, sa report. Hali po dyan sa lawas. Uy, pero kung talaga mga tugang, dahil paglingawan, naigwa kitang appliances po na talagang gibukan mga Pilipino. Dangugan nindo ini. Isip at iyong galing, kahit saan dalhin, humahanga ang kahit sino, iba tayo. Iba ang Pilipino. Kasi yan tayo, yan ang Pilipino. Nakakabilib talaga, laging mapanlikha. Lakas tibay, galing mo, sa puso mo'y dumadaloy. Ibang-iba tayo, iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Iba talagang Pinoy. Yes, iba talaga ang Pinoy. Iba mag-alaga, iba dumiskarte, iba ang tatag. And no one knows this better than a fellow Pinoy like Kondura. Kondura is the old Philippine appliance brand that is committed to using Filipino innovation to solve Filipino problems. They have stood by countless Filipino families and businesses, helping them reach their sense of dreams. And that's how they know na iba talaga ang Pinoy. And that is why they made a song to celebrate the Filipino spirit. It's for all the Filipinos out there, and it's called Iba ang Pinoy. You can see the full version and watch the music video on Kondura's FB page. Dahil sabi nga ng Kondura, iba ang Pinoy. Iba man talaga ang Pinoy, adi. Sige, iba-iba. Iba ang Pinoy. Madali. Sugigipon ko. Si Pading Mar na muna. Ang nangyari sa mga abaka. Si Pading Mar na muna. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Pading Mar, good morning. Kumusta ang mga istorya sa Lado National? Good morning, BP. Good morning sa mga tagalantaba. I-headlines ko niyan. Okta, nagpatanid kang posibleng paglangkaw kang COVID-19 cases sa Visayas at Mindanao. Mantang sobra 5 milyon na Pilipino natawanan ng first dose kan COVID-19 vaccine. Sigun kay Vaccine Char, Galvez. Sobra 50,000 na pulis at fire personnel take to preparar na para sa national vaccine rollout sa masunod na bulan. Presidente Duterte pinag-orden ang gigibo na National Assembly sa PDP laban sigun kay Secretary Roque. Mantang mga opisyal na magpalyar na magboto ng COVID-19 health protocols papanimbagon sigun man sa DOJ. BP Robredo inumaw ang mga pigigibo ni General Ilyasar sa Philippine National Police. Mantang piglinaw kan Department of Health na ang pagitaas kang kaso ng mga nagagadang dahil sa COVID-19 o dahil sa mga nairegistrong bagong variants sigun man sa Department of Health. Bilang kan COVID-19 sa nasyon, nadugangan ng 7,058. Mantang sa mga edad na 40 anyos pa itaas, inutong sa pagbakuna sa A4 priority group. So far, BP, ano mga headlines ko niya na pagkaaga, ito dyan sa Dokan. Yes. PYZ Enterprises. Para sa mga dekalidad, as in dekalibreng radyo o BSF radio, para sa indong personal, negosyo, as in pang disaster. PYC ang dumanan. Yes. Naupuan din ng tindahan sa hampangan kang LTO Regional Office.
asin man kan LTFRB, hanapon sa na si Mr. and Mrs. Raul and Marisa Calio. Basta Beats of Radio ang gaipuhan 24/7 konektado ka, i-PYZ mo yan. From your place, Mardela, dahil iba. Salamat, Parimar. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Newspaper front page. Enot sa Morning Hirit. Sige daw, oy aramon tada mo na ang kamugtakan kang panahon kang pag-asa. Ta aramon tang heat index, grabing alingaw ano? Ano Jay? Biyo o aramon tada kumpira ang heat index ko niya na aldaw. Yes, nasa linya mga tugang si Melvin Almuela ng Pag-asa Legazpi. Melvin, go ahead po sa forecast. Go ahead. Just marhay na pagkaga po sa imo, Sir Henry Maceda, sa mga taga DZGB, asin sa gabos na tagapakinig, asin taga-subaybay kang DZGB. Sa ngayon na petsa Mayo 31, 2021, pasal daw ning Lunes ning pagkaga, ininang sa tuyang latest update sa kamugtakang kang sa tuyang panahon. Kasubagong alas 3 kang madaling araw, ang sentro kang tropical storm na si Dante, pigakarkulong nasa distansyang 650 kilometers sirangan kang Davao City o nasa distansyang 1,065 kilometer sur sirangan kang Legazpi City Albay sa coordinates na 7.6 degrees north, 131.7 degrees east. Tagliang kusog na duros na 65 km per hour alani sa sentro, as in pagbugsoning duros na abot sa 80 km per hour. Nagihiro pa siring sa norte sulnopan sa rikas na 15 km per hour. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sundo mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang mga localized thunderstorm. Maluya, sundo, moderatong duros na halit sa sursirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad, sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ning temperatura pigil uman santas poon 27 sundo 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:17 ning pagkaga, asin masulnop at yan na alas 6:08 ning pagkahapon. Philippine Standard Time, alas 5:33 ning pagkaga. Ini si Melvin Almohela kang Pag-asa, DOST, Legazpi. Melvin, kumusta ang temperatura tatabi ngo niyan? Ang sabi nga, sukdulan kang alingahot ngo niyan aldaw? Opo, Sir Henry, ang bali ang temperatura ta sa ngunyan ay pwedeng mag-abot po ning hanggang mga 37 degrees Celsius po. Ang Yun. heat index niya. Oh, pero mainit dyan ano? Malingahot talaga ha? Opo, talagang maalingahot po, talagang 37 degrees Celsius. Opo, okay. Thank you, Tabi. Melvin, good morning sa inyo dyan sa Pag-asa. Salamat din po, Sir Henry, asin sa mga taga DZGB. Yes, mga tugang Melvin Almuela ng Pag-asa Legazpi sa 37, mga tugang ang heat index. May pabailawag na bagyo ding ano? Di ba? Dante ang pangaran. May palaog na bagyo. Garo naman kita kahit apektado, no? Mga tugang. Kay, pero baka yan ang saro sa mga kwan, ha? Baka yan saro mga tugang sa pwede sa pwede na mangyari na magbaba ang temperatura sa palibot pero paharayo man tod pero baka may mga changes taharayo pa man mga tugang si Dante. Okay, alas 5:34 na mga tugang oras sa Pilipinas. Kape tayo. Gusto ninyo na maging milyonaryo? Dapat po Jim's Coffee ang kape mo. Igawa na kita, Jing. Igawa na kitang kape, Jing. Igawa na kita rin. Tubig na sanang mainit ang kulang. Mga tugang, mag-intra po sa Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Mix Raffle Promo. Bumakalang kaya rin man na variants mga tugang kan Jim's Coffee dyan sa palibot nindo. O sabi ni bossing na Jerry Epak, ang Media Relations Officer kan Jim's Coffee, Gold Shine Pharmaceuticals, iyan pala nasa shade na ilalaog nindo sa Subri, mas pwede an parareho
Pwede ang parariho na kombinasyon, Jing. Pwede tabi ang parariho na kombinasyon. No? Basta ang importante po, ibugtak ang pangaran, edad, address, kompletong address, contact number, permahan, kung anong klaseng Jim's Coffee variant po ang sa indong ilinaog, asin po ang pangarang kantindahan kung saan binakal, asin po ang promo title. Malapit na po, July 24, mga tugangan sa tuya tabi na initial draw, 100,000 po ang manggagana dyan. Anong ang manggagana ki 100,000? Tapos 27 mil sa partner store at saka may 5 man na tig 5,000 pesos. Sering man po sa December 22, one winner po ni 1 million. Asin po 100,000 sa binakal ng tindahan, sering man may 27 po na maresibinin 27 mil pesos man. Yes, Kaya po, ano pang pigalat? Magkape na. Asin po, mga tugang ang kape, Jim's Coffee. Siring man, the more entries, mga tugang na sa inong ipapadara, dakula po ang tsansa na kamo manggana. Hindi po sa DZGB, may drop box na po kami digdi. Digi lang yung daroon, mga drop boxes. Mga drop boxes. Ano mga interest nindo? Okay? Digi na lang po darahon, taubo da sa iba pa dyan ng mga tindahan. Hapot-hapoton lang. Kung may drop box po kan Jim's Coffee. Okay? Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. De Maguerrero, tamatimpla kami ni Jinky Jim's Coffee. Ang bagong jersey, may bagong tapas. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Pag ang kababaehan, igwaman na itabang, digdi sa barangay. Salamat kong di Congressman Fernando Di Cabredo na kami. Hindi mo niyang produktibo, Diyos mabalos man sa imo. Kami ang mga kababaehang ibig sa barangay San Jose, Ginubatan, Albay. Iyo ini ang Taranuman Project ni Congressman Fernando D. Cabredo. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaklutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may sirap, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama, pero di wasa. Drink responsibly. Coronavirus ba ang hadlang sa pag-aaral ninyo?
Andito na ang Southern Luzon Technological College Foundation Incorporated ay gumawa ng hakbang sa mga gustong mag-aral sa junior, senior high school at kolehiyo. Ang SLTCFI ay handang umagapay sa mga mag-aaral upang may pagpatuloy ang kanilang pag-aaral at pagharap sa new normal o sa makabagong panahon na ating kinakaharap. Sila ay nag-o-offer ng flexible blended learning o online or offline/modular classes. Kung may sapat na gadget o may maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang online classes. At kung ang estudyante naman ay walang sapat na gadget at walang maayos na internet connection, maaari niyang piliin ang offline/modular classes. Sa ganitong paraan, malaki ang matitipid ng mga magulang, wala na silang iisipin na pamasahe, paon at iba pa na kinakailangan. Ngayon, mas magagabayan palalo ng mga magulang ang kanilang mga anak at higit sa lahat, masisiguradong mapaprotektahan pa sila sa mga pwedeng masagap sa labas tulad ng COVID-19. SLTCFI course offered Junior High School, Grade 7 to Grade 10, Senior High School, Grade 11 to Grade 12 with academic track, STEM, GAS, ABM, and HUMSS. College, Bachelor of Secondary Education, majors in English, Mathematics, and Filipino. Bachelor of Technical Vocational Teacher Education Program, Bachelor of Science in Business Administration, major in Human Resource Development Management, major in Business Process Service Management, and major in Financial Management, Bachelor of Tourism Management, Bachelor of Science in Computer Science, Bachelor of Science in Information System, Associate in Computer Technology. What are you waiting for? Enroll now in our online registration. Visit www.sltcfi.com/ENROL. And for more information, please contact us at 0977-147-3488. Basta SL, wow! Ang bagong jersey, may bagong tapang, it's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/barangay Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Yes! Thank you, baby girl. Morning, Henry M. Sige po, dito muna tayo sa mga birthday. Mga birthday celebrators natin. I-text na po. Good morning. Ay, good morning nga pala kay amigong Raul. Alias Agat. Diyan sa saunan. Good morning, migo. Di ka sa ko magkakabalos, migo. Di ka sa ko magkakabalos. Di kaya ako nagsasaod. Si Mrs. kaya para saod. Driver ako ni Mrs. Okay. Okay, alas 5:43 na ang oras. Mga tugang sa DZGB, happy birthday po kay Lucia Hili ng Office of the General Services, Legazpi City, Pramanay, Merli, Cáceres. Okay? Mabati po happy birthday kay Janet Masarate and Jessie Rabi Masarate ng Matnog, Daraga, Albay. Happy birthday po. You'll have many more days. Okay, wala na. O sa Smart na daw. Check na daw sa Smart. Kung may mga birthday greetings, tabi in the morning. Maray na agad tabi, baka po pwede maagad tabang po para sa bulong kanaki ko na pigasay kaya trist. And now that you're Tabi, pwede po magdyan sa DZGB para darown surisita po ta single parent. Ay, pasensya na po. Medyo mahigpit po ang COVID protocol midigdi. Ego na po kami nagpaparaako kibisita na nagpapasiring po sa DZGB. Iyo po,
Sige, dalingon ta kung ano ang magibo ko tabi na pwedeng tabang sa imo, ano? At initabing number mo, i-text ta, i-phone ko tabi, kung ko ta, i-save ko tabi, yo. Okay? Tranquilo ang gobyerno lado kan gobyerno ta, saro sana ang mag-asymptomatic sa COVID igwang 14 empleyado kon i-lockdown warang mga gibo alagad nagsweldo ayahay diba ay di ko po aram ini na pigyataramong ini sige tatod baka magluwas sa mga bareta ta ha para sa mga pig-interview kang contact tracing magtaraman tabi kitunay so tunay sana so pinsan ko iba man pigsabi di nagataram kitunay na nakukontak siya. Okay, sige. Good morning, Hen. Ang burol gadan kasabay po. Yes po. Ang gadan pwede yun. So kapamilya sa napuan ano ini? So kapamilya sa napuan maglamay diyan. Diba? So kapamilya sana po. At ngani po na din na mo na magpara tripon-tipon kita. Happy birthday kay wala naman palan. And yet your image is still the same. Wala na. Okay, sige. Check ka sa Facebook Live. So, sa tuya tabi na Facebook Live, kumusta daw ang mga viewers? Tango niya na aga. Check muna natin. Tabakay, ay di sa pampalan. Sus kadakol kan output na, kan outlet na kan mga greetings. Okay, madali lang. Dito tayo. Ano yan? Halat ko na. Hay nangan ito. So, mga greetings digdi. Greetings in the morning. Happy birthday po kay Happy birthday. John Delvic Buere. May 31, 2021. Happy birthday po. Happy birthday po. Okay. O yan, okay na yon sandali, tabi ta, dito muna kita sa mga nakatutok sa Facebook, dakulong palan ang nakatutok sa Facebook on yan. Vic Barbicho, good morning, Salvacion Esquivel, maray pagbati po sa Francisco family, Kabalwaon, Ginubatan, sabi ni Samson Gubaton, good morning daw sa Gubaton's family, pirming nakatutok sa DZGB News. Teresita Jacobo, hapot daw po sa APIC kung anong oras na mabalik ang kuryente. Kasabanggi pa pong 10 PM na palsok digdi sa EMS Barrio. Wara na ako nahiling sa APIC advisories ninda lamang. Sabi ni Zander Rabo Del. Sige po. I-forward na tabi ni Busing na sa imo tabing komunikasyon. Alo na tumagan, Alvin Maceda. Pa-shout po, Primo. Good morning, Primo. Sa Pinamalayan, Oriental, Mindoro. Ayos ini si Alvin ha. Maceda, siguro. Pugi kami go. Adi. Dennis Perez, advance happy birthday po sa kuyang aki na si Renz Earl Garcia. Sa maabot na June 8, 14 years old na po siya from Mama Bernadette Garcia. Malu Liaser, pakibati po sa mga taga-Baryada, Legazpi, kay Ate Dird, Kuya Rab, yan. Chapuring Almelia, good morning. Watching from Cainta Rizal, si Gaston Valenciano Nieves. Okay. Tess Delatorre, Madam. Good morning, Tabi. John Mark Barcelon. Mga taga-Bunga, Purokdos, Bakakay, Albay, Celeste, Belga. Good morning. Happy birthday. Siring man, hi sa mga taga-Banyag. Sabi ni Ma'am Tess Marchan. Jeffrey Santos, hi to Christopher Camposano and family from Makati. Morning to all. Celeste Belga, Jing Binasa, watching from Tabaco City. Good morning from Marinawa Bato, Catanduanes. Elena Lopez from Kabangan, Kamalig, Kadakol. Nori Bigueras, good morning, Tabi from Jensan. Happy birthday kay John Delvic Buere. More birthdays to come. Magandang morning po. Sabi ni Ma'am Grace Bonaobra. Okay? Okay no? You're growing older. Okay na? Ay, okay? O, totoo naman sa iba. Pakishare sana. Tabi kan sa tuya. Tabi na Facebook Live. Good morning.
Tony Reyes, VP, very pogi. Ay, tama yan. Gusto ko yan. Gusto ko tabi yan. Pahin mo na ang tabi, Tony Boy. Good morning. Aha. Pwede po sa Barangay 31 Baybay, nag-applied kuryente. Digdi sa muya maluyahon, baka po mapasyaran digdi sa refrigerator ko, bata dako laog, na defrost, isus kung pagyari sa maabaka. Mga taga-Albay Public Market, nagdadangog daw. Maray na hapo, maray na aga, mga taga-Albay Public Market. Yeah! Good morning mga amigo, si alias Pamenta, si Raul alias Agat. Buda tabi, so ihado ko dyan. So ihado ko tabi dyan sa Udan Kanalbay. Good morning. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. Bueno, mga dagdag na kaaraman sa morning hirit. Paningit sa morning hirit. Ang sa tuya, mga tugang na mga dagdag kaaraman in the morning sa DZGB. Ngunyan pong aldaw na ininin Lunes. Uy, 31 pala na ako. Fiesta pala dyan sa Barangay Dapdap. Mga tugang kang Legazpi City. Aram daw nindo mga tugang kung nata may buhok kita sa kilikili. Pero mga babayi baga, usually dahil sinang buhok sa kilikili ano. Ay igwa kaya lang piga ahit, piga ano yan, piga wara ninday. Pero kitang mga lalaki, gari normal sana po na may buhok kita sa kilikili. Aram na nindo kung nata. Iyan da mga tugang para maibitaran ang friction sa pagkiskisan kan sa tuyang skin mga tugang sa mga sa tuyang kilikili. Yung mananggad jing pag sinara mo mananggad magkikiriskisan da atabi ang sa tuyang skin. Siring man nakakatabang da atabi yan para kung nagdadalagan ka o nag-walking ka, nagkakatabang databen tani da ang kulit mo magkiskisan asin po dai mga tugang malugad. Iyo mananggad ano ding. Ano man talaga ang purpose kung nata may buhok kita sa kilikili? Dahil man gid kay ibang objeto. Anong objeto kaan? Di ba? Nata ano man ang ano yan mananggad ang objeto. Kung nata mga tugang ta ano ini na igwa kita kaya. Di man sa purpose da ka. Mapreventaran ang pagkiskisan kang upper and lower part kan sa tuyang armpit. Pero tama databi mga tugang na halion ang buhok sa tuyang kilikili. Susog sa pag-aadal mga tugang, di man databi iki problema na ang sa tuyang buhok sa kilikili i-shave ta o kaya halion ta kung iyan databi type mo. Kaya lang mga tugang pag dinaplos databi ang kilikili mo, iyan ang rason tangani na magdumog an sa imong bado. Yung mananggad ano takon may buko da sa kilikili pag dinaplos ka da dahil masyado mga tugang na dumog ang kilikili mo kaya pag oritaas ka dahil masyadong nailing. Pero mga tugang kunday da tabing buhok madali po na magdumog. Iyo palanjing kaya palan. Inapigatara mo tabi sa kujing, iyo man ang purpose kan. Pag nagkiriskisan, dida tabi nalulugan. Iyo man ang gad pala. Kaya man pala. Nasabutan ko na. Baka gusto na maaraman kung pera ang buhok ta sa kilikili. Dahil mo na kaan.
Taday man palang ibang function ang salbatan nga. Iyo ang salbatan ang purpose ka. Kung nata mga tugang may buhok kita dyan, ilingon mo, ang buhok ta sa dungo, may purpose yan ding, pang-ulang, di ba? Sa mga pangsara, sa mga posibleng malaog sa tuyang dungo. Ang buhok ta dyan sa ang taling nga baga, may buhok, yan. Pang-ulang yan, mga tugang protection. Di ba? Bayo sa nang ang pirok ta, ulang iyan sa posibleng lumaog sa matata. Di ba? Ano pa yan, nakirita, human protection man sa posibleng mga small particles na malaog sa tuyang mata. Henry M. in the morning. Henry M. Everything mga tugang natabi in our human body has its purpose. Nasabutan, iyo nga yan ay, iyo tabi, may objeto ang kung nata igwakaan. Maski ang kukuta, may purpose ni ang kuko, ha? Maski ang kukuta, may purpose ni. Imagine na ang gura mo yung kunang kuko ang kamugtakan ka, ha? Diba? May purpose po yan. Buda, mga tugang, ano nga na po kaan? Pangsimit. Hindi ba kang kuko? Pangsimit sa dagom. Kasubanggi digdi sa quarters kan RD may gathering nga taday pigbawalan. Sa niya na quarters kang arding yan. Anong gathering diyan? At ayun na nga, di kita nagkatararaman baya di, ha? Di kita nagkatararaman baya, mga tugang kan tugon sa tuya kan lokal na gobyerno. Renz Luna na sa linya. Renz, good morning Renz. Yes, maray na agad tabi bibi at maray na agad ng mga parantabay sa mga duwan niya tong mga bareta erido man sa motorista makalis na mamarangkal sa tinampol di sa barangay Kidako Daragalbay kaso banggi ala biktima na bidbilan ni Sede Openya inahe 22 anyos meagong sa construction worker as residente kan barangay G sa Kabugaw Legazpi City ay segundo di sa pulis sa Blatter. Kaso banggi, mantan nagmaneho kan sa motorsiklo, ang nabitan ng biktima kan nawaran siya ng kontrol kasi yung pinagmamanehong motorsiklo as hindi din na marangkal sa tinupo. Kaya tulos man nagsapar na nindito. Asistensya medical kasi ngunya padagos na pangapuran ka na mga otoridad lalo naman sa mga motorista na magtaga-ingat lalo naman sa pagmaneho lalo na pagkabanggi yan tabi BP ang magdagdag na barada din sa luwas Transluna DZGB News. Mga tugang ang mga bareta mas ay sandali lang ha. Sandali. May press statement digdi na ilinuwas mga tugang sa Imperial Homes. Un minuto bago mag-alas 6. Tapos na sa commercial mo, Jing. Ano? Naubos mo naman, Jing. So 5 to 6 na. Naubos na. Naubos mo na. May saro pa? Madali lang ha. Ito. Sabi mga tugang kan Imperial Homes, the Imperial Homes Corporation is hereby issuing to the public its official statement about the water supply in Imperial Rosemont Heights Subdivision located at Barangay Piña, Stanza, Legazpi. We are glad to inform everyone. Kami nga po maugman na pinapaaram sa gabos. Nakanuminaging Mayo 23, ang gabos na mga harong nag-ugmanakan sufisyenteng supply ng tubig. The rehabilitation of water source was finished last May 22. Ang rehabilitasyon nga kang sources ng tubig natapos kan Mayo 22. Pinaging ganyar nga ang mga homeowners na magkonserbar ng tubig asin maging responsable ang mga personahes kan Imperial Homes Corporation perming naghanda asin handa na ay akomodar asin tabangan asin magsimbag sa mga queries kasin kahaputan nindo asin iba pang issue mga tugang may kinaaraman dyan. Yan. Okay? O yun tabi ha. Solve na. So problema tabi dyan sa Imperial Rosemont Heights Subdivision, ha? Tungkol tabi sa kakulangan ng tubig, ano? Pirmado tabi ni Madam Rodora Arevalo. O salamaton tabi dyan sa Imperial Homes tabi sa pagresolver kang problema sa tubig. Nainot naman nga ning naipaabot niyan sa DZGB. Henry M. in the morning. Henry M. in the morning. 여보세요
Nacional. Ang bagong jersey, may bagong tapang! It's a one Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa one Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Panahon ng hawaan. May hawaan din sa bahay na di namamalayan. Dahil ang sponge ay maaaring pugad ng milyon-milyong germs na maaaring humahawa sa pinagkakainan. Iwasan ang hawaan. The Philippine Society of Microbiologists recommends Joy Antibac with Hour of Safeguard. Removes 99.9% of germs sa sponge. Para iwas hawa sa pinagkakainan, mag-Joy Antibac with Hour of Safeguard. Iwas germs, iwas sakit. Brad, anong may lakas ng 5? Revicon. Para sa mata? Revicon. Puso? Revicon. Muscle? Revicon. Buto? Revicon. Dugo? Revicon Forte. Lakas ng 5. 5 piso lang SRP. With proper diet and exercise, Unilab yan. multivitamins plus minerals plus amino acids ang generic name ng Revicon Forte. Gumagaan ng inuman pag Uy! Musta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na Sunmig Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! Sunmig Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ng inuman pag Sunmig Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and Sunmig Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. 3+1? Naman! Bumili ng 3 bote ng Sunmig Light. May libre ka pang 1 bote. Don't worry! Magaan sa tiyan. Only 100 calories. Promo duration from March 1, 2021 to June 15, 2021 per DOH FDA CFRR permit number 1296 series of 2020. Drink responsibly. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga. Kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Pandesal. Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal. Yan ang legit Gin Kapitan. May tamang lasang hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya. Radyo Balagon ka ito. DZGB Ngunyan. Anainot, pirming nanginginutan. Always number 1. Always number 1. DZGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Alas 6:04 oras sa Pilipinas. GB News Express. Mga baretang may init, madadagog na sa Morning Hirit. GB News Express. Mga baretang tinipon sa DZGB News Center. Ini ang mga baretang totoo, sigurado, asin garantisado. Ngunyan, puya ang sa indong tagapagbareta. Headlines kan mga bareta, Phase 1 kang 18 million pesos na proyekto sa Legazpi City Hospital, 100% ng kumpleto. Sigon kay City Engineer Ibo, anom na mga bagong ambulansya nakatalaan ay taongon niya na simana kan Pitmaster Foundation Incorporated sa Kabikulan. Sa lado nasyonal, 7,000 na bagong kaso ng COVID sa national registro kan DOH. Bilang kan mga nagagadaan sa COVID daing redirektang kinaraman sa bagong variant kan virus. Edad na 4 paitaas, prioridad o 40 anyos paitaas, prioridad kan gobyerno sa A4 category group. Sa ibang nasyon, 32 na miyembro kan Parliament kan Democratic Republic of Congo gadan dahilan sa COVID-19. Enot mga tugang sa detalyes kan mga darakula nyatong bareta sa lado lokal. Material Recovery Facility, party kang rekisitos sa
Sa pagsunod sa Republic Act 9003, nagkakawarara na daw sa mga barangay. Jimmy Nasalita sa report. Nagkakawarara na o darain na ang mga material recovery facilities sa mga barangay kung saan parte inikan rekisito sa waste segregation susog sa Republic Act 9003 kung saan kung matatandaan naging porsigido kay ito ang dihinar sa pagpautob kay ni. Uminagi ang mga aldaw nalingawa na kung saan ang mga pigaburugtak na mga MRF lalo na along barangay roads sa National Highway. Nagkararaot na iba hanggang sa hinarali na sana dahil nanin kasalida. Balik sa dati ang pasistema kung saan sa ngunyan ang mga basura sa palibot maski sa insay na naman magkakahiriling dahil nanin segregation. Sa tuyong pagkaaga, minsan sa mga gilid nin tinampo, mga kali, ang mga basura tuyong pigwawaralat, asin kasunod kay ni kikurugay man, kan mga ayam kung kaya sa ngunyan, pigil daw na kan mga may pagmakulog sa kalinigan sa kapalibutan, kung ano nan pigigibukan dinar para daing maging ningas kogon ang Republic Act 9003. Mga dagdag na balita, Jimmy Nasalita, DZGB News. Ipinaliwanag po ni City Engineer Ibo na ang civil works sa Phase 1 kang 18 million pesos na proyekto kang Legazpi City Hospital nasa 100% ng kumpleto. Sayang sinabi naman po na sinda sa Phase 2 matapos na areglado na ang project plan asin iba pang kinakaipuan na dokumentos. Idinagdag pa ni Ibo na ang civil works sa Phase 2 kasabay saan pagpapagibo kan 23 hanggang 25 na kwarto na pwedeng maakomodar nin 60 katre o sintulong operating rooms asin semi-private room, siring man, bubugtakanin elevator. Sinabi niya na hidalion ninda ang pagkumpleto sa hospital expansion project tanganing magkaigwa ninin operasyon sa masunod na taon. Community Pantry kan St. Agnes Academy sa Legazpi para mientras napupundohon dahil sa pagdakol kang kaso nin COVID-19. Ans Galero sa report. Para mientras napupundoon ko na kan St. Agnes Academy gunya na semana ang pagkondusir ni Community Pantry. Inang impormasyong ipinalungas kan opisina ni Sister Celine sa Plala, ang school directress kan SAA kung saan kayang sinabi na anhuring pagkondusir ninda kaini o kaya ni kasampulo na batch kan sa indang Community Pantry ginibo kan nakalihis na Mayo 29, 2021 kung saan 450 na mga persona ang atab na nagpila sa lawas kan sa indang eskwelahan para maaprobitsara na ang pagtataon nindang mga produkto siring nasanakan mga pagkakana asin iba pang pangangaipo. Alagad, sigun kay Sister sa Plala, dahil sa padagos na paglangkaw kan kaso ng COVID-19 na sa syudad ni Legazpi, kinaipuhan nindang paramientras na punduhon nguna ang pagkondusir kay ni tanganin na mailikay maninda ang mga tao sa piligrong dara tanasambitan ng helang lalo pa nadakol talaga ang minapila sa indang Community Pantry. Ibinugang pa kay ni na ang desisyon nindang iniiyo bilang pagsunod man sa abisong ipinalawas ni Alcalde Noel Rosal may kinaraman sa pagkondusir ng Community Pantry at iba pang mass gathering activities. Muyaman nindang padagos na makatabang sa mga nagtitios na mga Legazpeño alagad sigun kay Sister Celine, mas importante ang seguridad asin sa load kan lambang saro. Dagdag na bareta, Ans Galero, DZGB. Anom na mga bagong ambulansyang nakatala na itaungon niya na si Mana kan Pitmaster Foundation Incorporated sa anuman na probinsya kang Kabikolan. Sa panginginot ni Abogada Caroline Cruz, Executive Director kan Pitmaster Foundation, nan mga ambulansya itatao sa Albay, Masbate, Camarines Sur, Camarines Norte, asin Sorsogon, pati na Catanduanes bilang parte kan sa inang programa na mas mapakusog ang serbisyo sa salud, lalo na ngunya na nasa tahaw kan pandemya kausa kan COVID-19. Sa ibong nalado ang Pitmaster Foundation Albay Chapter padagos man kan sa indang serbisyo sa mga pangangaipunin tabang kadakol na mga sendang natabangan asin ini magpapadagos sagkod sa masunod na mga taon. Pagselebrar kan kapistahan ni Senyor Santo Cristo sa Dapdap, iselebrar base sa minimum health protocols kontra sa COVID-19. Detalye kay Lowens Barcena.
magiging malamlam pisikal pero magiging makabuluhan personal ang pagselebrar kan kapistahan ni Senyor Santo Cristo sa Barangay Dapdap, Legazpi City. Ini makalihis na ipagunambitan sa DZGB News ni Punong Barangay EVP Glenn Barcelon na sigda masunod sa mga minimum health protocols na dapat ipasunod sa pagselebrar kan mga kapistahan na kung sain pigbabawal ang pagdiresita kan mga bakuman mga taga-dapdap tangani na maobserbaran ang minimum health protocols kontra COVID-19. Susog kay Barcelona ang nasabit na bagay sa hindi ning gigibuhon asin isiselebrar sana ang kapistahan sa paagi ning Santa Misa at yan alas 9 nin aga sa covered court na may social distancing. Bakuman arog kandaki na makulor, arog ka na pagprosesyon na sa pag-fluvial procession sa Albay Gold kan mga nakaliis na taon ang mangyayari. Alagad susog kay Barcelona magkasararo manggiraray daw ang mga kada pamilya sa pagsunod sa minimum health protocols kontra COVID-19. Kung kaya sa paagi kaini nangangapunan siya na dapat sunodon maninikan mga residentes, tangani na makalikay ang barangay Dapdap sa patakot ka na sambitan ng helang. Dagdag na bareta, ako po si LDB. Ipapasara ko ang mga establishmento na dai magsunod sa minimum health protocols. Ini ang patanid ni Alcalde Noel Rosal sa mga iba-ibang grupo, organisasyon, asin magin mga negosyo na dahil nagsusunod sa iyang orden may kinaraman sa ipinapasunod na guidelines kan lokal na gobyerno. Sa iyang Facebook post, sinabi ni Alcalde Rosal na dahilan sa padagos ng paglangkaw kan COVID-19, ipinagbabawal niya ang gabos na mga mass gatherings, siring sa mga live bands, asin iba pa, tanganin maiwasan ang padagos na pagulakit kan COVID-19. Sayang tinawanin doon na kung ang tao dahil magsunod, may posibilidad na padagos pang mag-itaas ini. Ang sinabi ng advisory o kaya patanid kan alkalde, ilinuwas pagkatapos ng Legazpi kanaminaging aldaw makakuanin 71 na panibagong kaso din COVID-19 kunain inako kay ni na ini daw ang pinakahalangkaw na record kan syunad magpoon kan magkaigwaning COVID-19 asin gigibon kan gabos kan local task force on COVID ang magakaya para may bitaran ang padagos na paglangkaw kay ni sa satuyang syudad. Police General Guillermo Eliazar nag-surprise visit sa Daraga Municipal Police Station. Kasuhapon, opisyal na napabilib sa kalinigan kan Hipatura. Renz Luna sa detalye. Sarong very good ang naresibi kan na Daraga Municipal Police Station sa pagbisita ni Police General Guillermo Eliazar kaso hapon digdisan o nampita ng Hipatura. Kaso hapon na bandang hapon kan biglang nagbisita digdi or surprise visit si Police General Guillermo Eliazar. Parte naman kan pagbisita niya digdi sa probinsya nin Albay. Kaya tulos ni reparo kang nonambitan ng opisyal kung pinagsusunod kan Daraga PNP ang cleanliness policy kan PNP na kung saan pinagmamantinir dapat ang kalinigan sa mga Hipatura. Tulos man napabilib si General Guillermo Eliazar sa ipinailing na kalinigan kan Hipatura kan Daraga PNP gabos na opisina nilibot asin na maginman sa gabos man na floor kaining Daraga Municipal Police Station na building talagang nireparo man kanon ng bita ng opisyal saro lang na bagay ang sa iyang nareparong negatibo ini ang sarong opos ng sigarilyo digdi sa luwas ka na Hipatura pero generalmente naging magayon ang naging feedback kanon ng bita ng opisyal asin na pinatanidan ang hepe kan Daraga PNP na si Police Lieutenant Colonel Bogard Arao na imantinir ang arog kaining Hipatura na arog kaining kalinig dahil ta ini na magiging ehemplo para sa iba man ng mga municipal police station o police station digdi sa probinsya ni Albay. Pinasalamatan man kanon nambitan ng opisyal ang partisipasyon kan mga kapulisan sa pagmantinir kang kalinigan kan Daraga PNP. Badag na bareta, Renz Luna, DZGB. Mga tugang para mientras po nasarado sa publiko ang gabos ng mga pasyaran, mga resorts at siniba pang atraksyon sa munisipyo kan Manito. Inang nakapalaman sa pinaluwas na advisory na pirmado ni Alcalde Joshua Marie Daep. Sigon kay Daep, dahilan kay ni ang padago sa pagdugang kan personang nagpupositibo sa COVID-19 kung kaya na pagdesisyonan niyang ipagbawal na muna ang pag-ako nin mga turista asin bakasyonista sa rin man na resort sa laog kan sa indang munisipyo.
Kasabay kay ni nangapudan ang alkalde sa iyang mga residentes na magsunod sa minimum health protocols. Primer Distrito Canalbay, tinamaan ng 16 na kaso ng COVID-19 sa nakalis na 2 aldaw. Jumar Bien sa detalye. Bali, uminabot sa 16 na kaso ng COVID-19 ang nairehistro digdi sa 1st District Canalbay sa nakalis na aldaw na Sabado asin Domingo. Sa Tabaco, kan Sabado 5, kasud ba saro sa Malilipot, 3 kan Sabado, Malinaw, 2 kan Sabado, Santo Domingo, saro kan Sabado, saro kasud ba, sa Tiwi, saro kan Sabado, 2 kasud ba. Sa mga kasong ini na nairehistro dito sa 1st District, kadaklang kay ni iyuan anas may mga sintomas asin na nasa ospital bantang ang iba sa sainda iyo ang produkto kan contact tracing asin ang iba man na daing sintomas iyo ang nasa sainda sa ng mga residensya. Sa total na mga aktibong kaso digdi sa 1st District sa presente sobra ini sa 30 kaso asin mantinidong pigmo-monitor kan kanya-kanyang lokal na gobyerno. Yan ang report, Jomar Bien, DZGB. Oras sa Pilipinas, alas 6:15. Padangos kita sa mga bareta, mga tugang sa lado nasyonal, makalipas kay ni GB News Express. GB News Express. Para kay Ralph na napuruhan ng boss, kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi, at syempre para sa'yo, Embassy Whiskey. Its smooth oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Kung may pagpapabayang nakikita, pansinin para pagkalat ng COVID-19 ay maiwasan. Kapamilya o di kakilala. Kung walang mask, walang distansya, gala ng gala, ating pagsabihan at gawin ng may ngiti. Paalalahanan ang nakalilimot. Ang pagpapaalala ay pagmamalasakit. Malasakit ay kailangan para COVID-19 mapigilan. Mula sa Unilab, alagang tunay, alagang Pilipino. Walang face mask, paalalahanan ng nakalilimot. Paalala mula sa Unilab. Thinking about quality learning towards quality education? Divine Word College of Legazpi is always here to deliver what you need for education. In the face of the pandemic, this school year 2021-2022, DWCL continues to offer quality academic programs and services through flexible learning platforms. DWCL is a prestigious, service-oriented Catholic institution with PASCO Level 2 re-accredited programs. It nurtures young people to become moral and intellectual professionals, individuals with dignity, integrity, and service orientation, God-loving persons who want to make a difference in the world. The online and on-site enrollment processes for grade school, junior high school, and senior high school are now going on. The start of classes will be announced later. For college and graduate school program, the online and on-site enrollment for summer classes will be on June 15 till 16, 2021. Classes will start on June 21, 2021. Then, the enrollment for the school year 2021-2022 first semester will be on July 5 till August 10, 2021. Classes will start on August 11, 2021. No tuition fee increase and reduced miscellaneous fees. Divine Word College of Legazpi helps you realize your dreams. For increase, please visit the Admission, Guidance, and Testing Center or check out our website dwc-legazpi.edu and our Facebook page. You may also contact telephone numbers 480-2148, 480-3108, or mobile number 0910-371-8602. Divine Word College of Legazpi is concerned with your safety and your future, your success, our word. Lemex na! Kawawang batay, lubo, hinika, parada ng salbay, plema. May halamang muntik, natural ng pampawi, kung tawagin ay lagundi. Nasa Lemex Word Kids yan, sarap lasang orange, yummy, banana. Lemex na! Sa ubo ng baby pasteko, Lemex Lagundi for Kids. Pinalalabnaw at pinalalabas ang plema para sa maginhawang paghinga. Tigil na upo, sarap na huminga. Lemex Lagundi for Kids na! Basta Lagundi, Lemex! Detex Nagundu L. Lagundi Leaf is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Ang
bagong jersey. May bagong tapang. It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die. Ginebra tayo. May bagong tapang sa One Ginebra Nation. See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/Barangay Ginebra. Harapin ang hamon, mga true hero. Sa neuropathy di magpapapigil. Pag namamanhid, nangangalay, o may tusok-tusok na ramdam, mag-neurobion na. Neurobion, neurobion. Neurobion. Take clinically proven Neurobion. It helps treat nerve damage and regenerate the nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala. Pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. And here's our people's champ, Manny Pacquiao! Manny, ilang taon na rin nabubugbog katawan mo dahil sa boxing at trabaho. Anong sekreto mo? Kaya ko ang lahat dahil sa laki ng tiwala na binibigay sa akin ng pamilya ko at ng mga kababayan ko. Sa mga laban ko sa buhay, may kasangga ako mula noon hanggang ngayon. Alaksan FR. Wow! Alaksan FR all these years! Gawa to ng Unilab. Dito ako hiyang. 2 dekada ko ng kasangga. Sa tagal ng samahan namin, magdududa ka pa ba? Ibang klaseng tiwala at partnership ito, ah! Kaya huwag matakot umaray. Sa sakit ng katawan, mag-Alaksan FR. Tayo mga mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na, sa isang Alaksan FR. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Ang pinagalan. Sinakripisyohan. Ginaknutan. Daipig sa sayang. Sa Red Horse, kada turo, may siram, may kusog, may sipa. Kaya kada turo, bawi. Kusog kang tama, pero bakun wasak. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama, pero di wasak. Drink responsibly. GB News Express. News Express. GB News Express. Mga tugang oras sa Pilipinas, alas 6:22. Padagos kita ngunyan sa mga darakula ng bareta sa lado nasyonal. Kadagdagan po na 7,058 na COVID-19 cases ang narehistro sa nasyon kasuhapon. Sa kabilugan, 1.2 milyon na ang kaso kanarehistro sa nasyon. Mantang ini, ang ikatulong sunod na nagkarehistro nin kadagdagan na sobra sa 7,000 na kaso. Asin 5 sunod na aldaw na sobra sa 100,000 ang narehistrong nagadan. O kaya sa 100 ang narehistrong nagadan. Mantang 4.1% o 53,757 ang aktibong kaso. Mantang sinabi kan DOH ang kadagdagan na 50,000 Sputnik 5 doses at maabot dadarahon sa mga mataong lugar sa nasyon na may pagitaas nin COVID-19. Nanginginot ang lokal na gobyerno kan Manila o an Manila City sa may pinakalangkaw na implementasyon kan vaccination program kontra sa COVID-19 sa bilog na National Capital Region. Ang sigon sa informasyon ang lokal na gobyerno kan Manila, iyon ang inot may kinaraman igdi para sa makaskas na pagkondukta
nin Vaccine Nation Program susog sa pangapudan kan lokal na gobyerno. Base sa latest na report kan DOH NCR data, 74% kan maabot sa 250,000 na kaso o kaya nin vaccine na nakaalokar sinabi ng syudad iyo ang na-deploy na. Napag-araman man nahilang kay ni. Nagpasalamat si Manila Mayor Isko Moreno Dumagoso sa mga mahigos na mga opisyal kang syudad. Siring man sa Manila Health Department. Sigon kay Mayor Isko, dakulang pasalamat ang itinatao niya sa mga kakian asin sa iba pang mga syudadano kan Manila na nagkaigwa din makusog na tiwala asin kumpiyansa sa lokal na gobyerno na magsunod sa vaccination process. Mientras tanto, sinabi ni Mayor Isko na sa naghanda na sindangon sa mga 4 na malls kan Manila na yung gigibuhon asin idagdag sa 18 na vaccination sites para sa A4 groups. Ang mga ini yung SM City sa iba-ibang lugar kan syudad, siring man ang Robinsons Manila asin ang Lucky Chinatown Mall. Daing direktang kinaraman sa bagong variant nin COVID-19 ang pagitaas kan bilang kan mga nagagadaan dahil sa nasabing virus. Sigon kay Health Undersecretary Maria Rosario Vergere, matapos sumakat sa 20,000 ang mga nagadaan sa COVID-19. Sinabi ni Vergere na sarong kaso nin B16172 variant na inut nang na-detect sa India ang nagadaan 12 man sana mantang o kaya ang nagadaan mantang 12 ang naka-recover digdi. Mantang 2% ang natumbok na may B117 variant na inut nang na-detect sa United Kingdom na nakagadaan in 2.1% kan South African variant cases. Ang duwang kaso igaman ng duwang kaso sa P1 variant na na-detect sa Brazil na naka-recover as in 2 sa 169 kaso. Ang P3 o Philippine variant ang nagadaan as in iba pa naka-recover na. Maski dit sana ang nagadaan may kinaraman sa bagong virus. Inako ni Vergere na limitasyon pa man giraray ang pagkonduk tanin surveillance. Mga tugang i-prioridad sa COVID-19 immunization program kan gobyerno. Ang 40 anyos asin paitaas, kaibahan ang A4 category group. Sigon kay Health Undersecretary Leopoldo Vega na masalangkaw ang patakot kan COVID-19 sa mga maedad. Kaya po sa Hunyo kakaskasan kan gobyerno ang pagbakuna sa mga iwan sa God A3 mantang pinaghahanda ng pagbakuna sa mga economic frontliners. Kasunod kay ni nagbugtak ng special lane para sa mga mapabakunang health workers na senior citizens as in people with comorbidities. Kadaklan sa mga bakuna itatagama sa mga high-risk areas arog ka National Capital Region, Bulacan, Rizal, Cavite, Laguna, Cagayan, Valley, Cordillera Administrative Region, Western Visayas, Cebu, Davao as in Northern Mindanao. Sa ngunya, nasa 3,000 na ang vaccination sites sa bilog na nasyon. Sigon man sa National Economic and Development Authority, day mababa sa 35.5 milyon ang mga obrero na target na mabakunahan matapos gibuhon ang simple kan gobyerno ang A4 priority lists. Oras mga tugang sa Pilipinas, alas 6:29 na. GB News Express. GB News Express. An oras hatod sa Indokang. Unilab, malasakit ang kailangan para COVID-19 mapigilan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. New Bear Brand Todo Tipid 2.4 kilogram pack. Save up to 120 pesos. Plemix Forte. Available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Milo. Ituloy ang pagiging champion. Mag-Milo everyday. Biogesic Tablet. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic.
ang bagong jersey. Mark Kagiwa! May bagong tapas! Stanley! Ringo! It's a One Ginebra Nation jersey and cap collection promo. Collect a combination of 6 seals and caps from Ginebra, GSM Blue, and Premier Light Brandy. Scotty Thompson! Plus 100 pesos sa jersey or 150 pesos sa cup. I-redeem sa mga partner outlets. Never say die! Ginebra tayo! May bagong tapas sa One Ginebra Nation! See posters and print ads for details. Promo runs from April 16 to June 15, 2021. Per DOH, FDA CFRR permit number 0219 series of 2021. Drink responsibly. For more details, follow us at Ginebra San Miguel's official Facebook account, www.facebook.com/barangay-ginebra. May iba't ibang karamdaman ka ba gaya ng high blood pressure, diabetes, sakit sa puso, sa kidney, sa atay, may myoma, na stroke, may gallstones, cancer at marami pang iba? Ang Amazing 4 ng Miracle Health Corporation ang subukan mo. Makakatulong dahil mula ito sa epektibong Amazing Trio at mas lalo pang pinalakas dahil sa Mega 1 na mayroong 21 sangkap. Subok ng nagpapalakas ng immune system at marami na ang mga natulungan na mayroong iba't ibang karamdaman. Huwag nang patagalin pa. At magpakonsulta. Maaaring pumunta kay Doc Joey Bitito sa Barangay 18, Cabangan West, Legazpi City, kaharap lang ng Bangko Sentral ng Pilipinas. O tumawag sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933 para sa free consultation sa natural medicine. Mapapanood din ang serbisyong natural, kalusugan at bayanihan sa YouTube channel at sa Facebook page na Doc Joey Bitito. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal, kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. Ang sekreto ng may malakas at masiglang pangangatawan, Philnoni Juice at Philnoni Capsules. 100% pure. Ako po si Mila, 64 years old. Nag-positive po ako sa COVID-19 last February. Maraming testimonials na malaking tulong ang Philnoni sa mga nag-positive. Sinubukan kong uminom 2 beses isang araw. Lumakas ang resistensya ko at mabilis naka-recover. Salamat sa Diyos at sa Philnoni. Philnoni Juice and Philnoni Capsule. 100% pure. Subok na at epektibo. Health is still the best one. Mabibili na sa inyong mga suking butika. No approved therapeutic claims. Mabibili sa Medicus Pharmacy, Ginubatan and Pulangi, St. J. Pharmacy, Tabaco, Ram Pharmacy, Ultra Drug Albay, Gemel Pharmacy at sa inyong mga suking butika. Distributed by Fornix Corporation. Let's be the solution plus sa COVID-19. B. Bawal walang mask at face shield. I. Isanitize ang kamay at iwasan ang kulob na lugar. D. Dumistansya ng 1 metro at limitahan ang pisikal na interaksyon sa iba. A. Alamin ang tamang impormasyon. Plus, suportahan ang FDA-approved na bakuna. BIDA Plus. Bida Solusyon Plus sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Ang new normal kasama ang Gen Z. Face mask, check. Face shield, check. Alcohol, check. Sapat na ba para sa depensa at proteksyon? Dapat may Gen Z din araw-araw. Ang Gen Z Vitamin C ay nakakatulong magpalakas ng immune system. Kasama ang proper diet at exercise, may laban sa impeksyon, may distancing sa sakit, proteksyon at depensa sa labas at loob. Ito ang new normal natin. Gen Z Vitamin C. May laban tayo! Ascorbic acid is the generic name of Gen Z. If symptoms persist, consult your doctor. With proper diet and exercise. Multivitamins plus minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Cut College, in more than 30 years of existence, serving the community to build your dreams to a brighter future. School for the masses, innovating knowledge for flexible blended learning. Cut College offers kindergarten and elementary, junior and senior high school, granted with ESC scholarship, and senior high school under the voucher program. Senior high school with the following academic tracks: General Academic Strand, Science, Technology, Engineering and Mathematics, Accountancy, Business and Management, and Humanities and Social Sciences. Technical Vocational Livelihood tracks with a specialization in EPAS NC2, CSS NC2, Computer Programming NC2, and Automotive
Automotive Servicing NC2, located at the back of Albay Astrodome, Balintawak Street, Old Albay District, Legazpi City. Enrollment link for registration is posted in the official Cot College Facebook page, or you can call us at 742-2500 with a cell phone number 0920-870-5327. We also have branches located at Washington Street, Binatagan, Ligao City, and Ubaliw, Pulangi, Albay. Uy, 2 pesos? Ara mo igwa ka ng Great Taste Premium Classic yan? 2 pesos sana kada sachet sa mong suking tindahan. Gibo sa 100% robusta beans, kaya may tama sa ng isog asin aroma sa kantidad na baryasa na. Barya lang, Great Taste na Premium Classic, tamang tabang at aroma. Sarap na lasa, sulit sa bulsa. Great Taste Premium Classic, 2 pesos SRP sana sa suking tindahan. Bakal na! Timplahin ang sulit sarap ng Great Taste Premium Classic. Manny Pacquiao po, mandirigma. Dami ko ng sakit ng katawan na pagdaanan at solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Pag nawala ang init, ay sus, pahid ulit. Dito pa rin ako, sa hiyang sa akin. Laban lang, Alaksan. Alaksan FR. Tapos ang sakit ng katawan. Pahid-pahid pa ba? O laban na sa isang Alaksan. Aaray pero di bibigay. Isang Alaksan FR. Tapos ang laban. Huwag patalo sa aray. Sa 8 pesos SRP lang, may Alaksan FR ka na. Tapos ang iba't ibang sakit ng katawan. Alagang Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Si Juday po. And Luna. Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag dina-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya Magnesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, yan ang kompletong Nutri-Chan. Choose Nesto to grow happy. Nesta Grow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sa pulugan tayo asing kalintura, ang Biogesic, Matibay! maasahan ng tibay. Igwa pang alaga. Kasi pag makusog ang bulong, baka makaraot. Matibay ang alagang Biogesic. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Sa sakit ng ulo at lagnat, ang galing ng alagang Biogesic. GB News Express. GB News Express. Alas 6:36 oras sa Pilipinas. Suminakat mga tugang sa 32 ang bilang kan mga miyembros kan parlamento kan Democratic Republic of Congo anagadan dahilan sa COVID-19 pon kan magsikad ang pandemya. Sigon kay Jane Mark Bond, First Vice President kan Lower House kan Parliament, na nasa 31,248 na ang kumpirmadong kaso sa indang nasyon, mantang 780 man ang nagadan kay bahan an miyembro kan parlamento. Maski pigobligar ang gabos na magsulog nin face mask dahil pamangiraray na legislador ang nahiling na nakipaglamay, o dakul pa manggiraray na mga legislador ang nahilig nakipaglamay asin nakikisalak sa publiko asin sa kapwa parliament members na dainin proteksyon kontra sa virus. Napagaraman na takot man na magpabakuna ang dakol kan mga manuaan kan Congo dahil sa pagkatakot na madirainin nin maraot na epekto sa sendang lawas o salod. Na-discovery po mga tugang sa Vietnam ang sarong bagong variant nin COVID-19. Ang sa sarong report, sinabi ni Vietnam Health Minister Nguyen Tan Long na na-detect sa sendang nasyon ang hybrid na variant kan COVID-19 na kombinasyon kan UK as in Indian variant. Sarong periodiko sa Vietnam, sinabi kan online newspaper na VN Express na nadiskubre ang mas marikas na maipasa na sa paros ang nasabing hybrid na variant nin COVID-19. Iligtas ang sadiri kontra COVID. Aramon ang mahalagang impormasyon kung paano ini maiiwasan. Digdi sa GB. Giya kan banwaan kontra COVID. Kontra COVID. GB kontra COVID. Dumang kita mga tugang kay News Manager Mar de la Cruz sa detalye. Pading Mar, good morning. Go ahead. Good morning, BP. Ipinaliwanag kan Department of Health kung nga kay Puan Gibon ang pagpaprioridad sa pagbakuna kontra COVID-19. Sinabi ka na ahensya na initanganing magbaba ang bilang ka mga nagkakahelang asin magagadan.
siring mantanganing mamantinir ang kapasidad kan health system kan nasyon. Sarong pagirumdum kan DZGB asin kan DOH para sa ligtas na pamilya asin komunidad. Sa COVID-19, ligtas ang mayaram. Mga tugang Pag-asa Legaspi, kaiba si Milvin Almuela sa kamugtakan kang panahon. Hininang sa tuyang ligtas sa peak sa kamugtakan kang sa tuyang panahon. Kasabagong alas 3 kang madaling araw, ang sentro kang tropical storm na si Dante, pigakarkulong nasa distansyang 650 km sirangan kang Davao City o nasa distansyang 1,065 km sur sirangan kang Legazpi City, Albay sa coordinates na 7.6 degrees north, 131.7 degrees east. Tagliang kusog na duros na 65 km per hour alani sa sentro asin pagbugsoning duros na abot sa 80 km per hour. Nagihiro pa siring sa norte sulnopan sa rikas na 15 km per hour. Mantang digdi sa Kabikulan, magiging bahagyang mapanganoron sundo mapanganoron na kalangitan na may mga pulo-pulong mga paguran o pagkikilat pagdaguldol. Dulot kang mga localized thunderstorm. Maluya, sundo, moderatong duros na halit sa sursirangan ang mamamatian. Ang mga baybaying dagat asin kadagatang kang Kabikulan, magiging banayad sundo sa moderato ang pag-alon. Tinatayang agwat ning temperatura pigilauman santas poon 27 sundo 34 grado sentigrado. Asin ang aldaw ay nagsirang kasabagong alas 5:17 ning pagkaga asin masulnop at yan na alas 6:08 ning pagkahapon. Ini si Melvin Almohela kang Pag-asa DOST Legazpi. Business News. Business News. Mga tugang, maumento daw sa giraray ang presyo kan oil products ngunyan na paglaog kang bulan nin Hunyo. Malangkaw sa ang presyo nin gasolina nin 55 sagkod 65 sentimos. Pinaglauman man na madugang nin 30 sagkod 49 sentimos ang kada litro kan diesel. Mantang 20 sagkod 30 sentimos kada litro aumento sa presyo kan kerosene. Sigon sa mga taga-industriya, nasabing oil price hike dahil sa kawaran ng deal sa pagultanan kan Estados Unidos sa Iran sa pagtanggal kan embargo. Mantang nagiging areglado naman ang ekonomiya sa Estados Unidos kaya nadugangan ang sa indang demand sa petrolyo. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang, didi po kita sa informasyon tungkol sa 500 years of Christianity. Ang San Juan de Dios Educational Foundation Incorporated Hospital o dating Hospital de San Juan de Dios ang pinakainot na hospital sa nasyon na pig-establisir kan Franciscano kang Hunyo 24, 1578. Si Father Juan Clemente ang nagtiyaga na dalan medicinal value kan malalain na tropical plant sa Pilipinas tanganing bulungon ang mga nagihelang asintios 300 metro kwadrado ang nipahat asin bamboo hospital ang napatindog sa inot dangan pigsugpunan ini ward pagabot ni Father Juan Fernandez de Leon kan taon 1590. Kan Abril 6, 16, 500 o 1594, nagdisponer nin tabang an Confraternity of Mercy para sa ikatulong ward asin kan 1596 pinag-take over ni sa pamamahala kan ospital. Matapos ang kasulo kang 1603 asin linog kan 1645, nahubas ang rekursos kan Confraternity kon kaya nagdesisyon na ipamahala ini sa Brothers of St. John of God. Taon 1936, naging pinakadakulang private hospital sa nasyon ang San Juan de Dios sa pamamahala kan Daughters of Charity of St. Vincent de Paul. Alagad, mantinidong distroso. Walagad matinding distroso ang inabot kay ni
Pagkatapos kan Manila Liberation kang 1945, kaya nailipat giraray ini sa Davie Rojas Boulevard ngunya na taon o kan taon 1952. Kang 1991 pigibo ining Educational Foundation tanganing dakol pang pobre ang matabangan. Balik tanaw sa 500 years of Christianity. Mga tugang sa pangaran po ni News Manager Mar de la Cruz, nagsurat kan Bareta, News Director Edwin Peralta, katawang si Angel Salado Lokal, Andy Espinar sa espesyal na istorya, si Ringman ang Mega Force Patrol. Iyan po ang mga baretang totoo, sigurado, asin, garantisado. GB News Express. GB News Express. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang Magkape at Magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga promo purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Nakaupo, amoy pawis agad. Konting lakad, amoy pawis agad. Sa summer init, ang bilis. Konting galaw, amoy pawis. Kailangan ng kontra, amoy pawis. Yan ang aming nais. Sa wakas, may New Downy kontra amoy pawis. Yan ang sagot sa summer bisis. Amoy ng pawis, huwag magtitiis. Pag New Downy kontra amoy pawis. Delikado at fresh ang damit dahil may 24-hour kontra amoy pawis. Based on technical testing and consumer agreement data, New Downy kontra amoy pawis. May 24-hour kontra amoy pawis protection. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Sa sobrang init ng summer, you deserve to relax. Chill muna with Embassy Whiskey. Drink responsibly. Ganito ba kainit yung araw mo? Grabe, ang init! Nakakatunaw. O ganito. Matapat naman na 3 electric fan, bro. Init! Ay, sobrang init! Kahit ano pang init yan, may refreshing drink na gawa para dyan. Sprite! Gawa sa natural lemon at lime flavors. At gawa para sa init. Sprite, the #1 lemon lime refresher. Gawa para sa init. Chill with an ice-cold bottle of Sprite. Gawa para sa init. Maugma na makabalik sa trabaho, makahatid ang pagluwas. Kaya maugma ako sa mas dakol na immunity kan Enervon. Tulong para makalikay sa helang pagluwas. Kumpiyansa ako sa pag-uli sa pamilya. Ni po si Jenny, happy Enervon user. Unilab yan. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Enervon Safe Tablet. Multivitamins Enervon. Pag may more immunity, mas happy. Protektahan ang sarili laban sa COVID-19 sa mga sumusunod na paraan. Ugaling gumamit ng face mask kung kinakailangan lumabas ng bahay. Iwasang hawakan ang mga mata, ilong at bibig. Iwasan ang madalas na paglabas ng bahay at kung maaari ay umiwas muna sa mga matataong lugar. Panatilihin ang 1 metrong layo sa ibang tao. Ugaling maghugas ng kamay gamit ang sabon at umaagos na tubig o kaya ay gumamit ng alcohol-based sanitizer tuwing lalabas o makakahawak ng anumang bagay. Takpan ng ilong at bibig gamit ang tissue, panyo o ang looban ng siko tuwing babahin at uubo. Ugaling protekta ng sarili nang sa gayon ay kayang-kayang natin labanan ang COVID-19. Ang mensaheng ito ay sa inyo ng of the USAID-funded Emergency Assistance to Typhoon Raleigh-affected communities ng Action Against Hunger at CARE Philippines. Pandesal! Ito naman ang tunog ng may diskarte. Pandesal! Yan ang nag-Gin Kapitan. May tamang lasa at hagod sa presyong kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya! Drink responsibly. Basta't sama-sama sa diskarte, kayang-kaya. Gin Kapitan. Kayang-kaya.
namipidan sa albay inadaba kan banwaan sa mong congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malala o man. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Kayo po'y nakikinig kay Henry Maceda, ang lalaking hindi inuumaga. Alright, sige. Oy, oras natin. 9 minutes. 9 minutes ding. Okay. Bago mag alas 7, sabi ni Dr. How, garing yan, ipigadalang ko ang kaso mo ta. Sala ngayang oras mo noy. Dr. Wilma How, good morning Tabi, say my friend. Good morning Tabi. Alright. Mga tugang, nagpatanid si Mayor Rosal sa mga establishmento asin sa ibang tao sa Legazpi. Ipapasara niya an arinman na establishmento de negosyo na habo daan na magsunod. Ipapasara niya mga tugang an mga negosyo asin iba pang establishments na habo magsunod mga tugang sa tungkol dyan Tabi sa COVID-19. Dahilan Tabi sa padagos na paglangkaw mga tugang kan kaso kan COVID-19. Di ba? O kasubago, sa may report si Lawrence na may nadakop na nagturupada. Hindi kita nagkakatar naman. Alam kawuno na nga ni mga tugang ang nagadagdag. I mean, kung sabi yun Tabi, padagos na nagadagdag ang kaso kan COVID sa Legazpi. 71 so pinaka-record high per day. Maringa ka sa punta diit, garo 5 anom ito. Mga tugang, sa likod ka narog ka na bagay, nagkuturupada pa kita. Nadakop kang pulis, Tabi. So nadakop mga tugang na nagakandaki mass gathering sa tupada. Kaya ang patanid ka lokal na gobyerno, mga tugang sa Legazpi, Tabi, sabi ka na alkalde sa iyang Facebook post, ipapasara ko ngaya ang establishmento na habo magsunod. Iyan, matesting ta, mga tugang kung ano man ang gadyan, mga tugang na mangyayari, Tabi, sa mga maabot na aldaw. Tamis mo nga ning ang lokal na gobyerno na haadit. Imagine na, mga tugang, ang mga nagakaurakitan Tabi kang kaso nin COVID sa syudad nin Legazpi. As of now, ang Bicol, ang kaso sa kada probinsya, mga tugang, ang Legazpi, Buda Albay po, padagos na naghahabol, nagdadagdag talaga, increasing ini. Susog sa report, mga tugang kan Department of Health kasuhapon, ang probinsya sa Bicol na may pinakalangkaw, mga tugang na kaso nin COVID-19, iyo po ang Camarines Sur. Ang Camarines Sur po, as of yesterday, kasapon ay linuwas kan DOH, pero ang date niya is May 29. Ang Camarines Sur po, 1,043.
Ang ikadua na may halangkaw ang kaso, iyo tabi ang Naga City o sarong lugar ini 769. Nasa ikatulo kita mga tugang sa Albay. Ano? Nasa ikatulo sa Albay, ang Albay tabi 701 ang kaso. Sunod dyan, ang Legazpi 425 na palang kita, Jing. Ano? 425 na palan. Pero sa record ka ikan syudad, masura babae nita. So mga nagpositibo tabi sa COVID na okay na, na-release na, dahil paputulos na kakareport sa DOH. Okay? 425 susog sa record kan DOH. Ang sunod dyan, mga tugang nasa ikalima na pwesto, iyo po ang Masbate, 345 ang Masbate. Ang Sursogon, 278. Ang Camarines Norte, 151. Catanduanes po, mga tugang, 107. O yan tabi ang breakdown. Pero may others ding 68. Siguro, so bako ini mga taga-digdi, nadigdi po mga tugang nadidetect na nagpo-positibo sa COVID-19. Yan po, o yan tabi ha. As of now, igwa kita ki 3,888 na aktibong kaso. Ang Okta Research, mga tugang sa Manila, nagpatanid sa mga probinsya sa Mindanao, sa Visaya region, buda sa mga probinsya kan Pilipinas, na maghanda da tabi asin mag-ingat sa posible mga tugang na paglangkaw kan kaso nin COVID-19 sa palibuta. Inda kung ano na hiling na mga factors, mga indicators kan Okta Research na nagpapatanid ini mga tugang sa tuya gabos. Para mabawasan ang COVID tabi, magsabit ki tarps kan mga kandidato. Sira nga na, amigo. Matatakot nga yan virus kaan. Amigo, pakaray nga ni sir. Mga pait muna naman na. Tabi, tasabi kan sa utang para dangog, mga tugang, mas siya da na handal. Yung ani po, gabos man talaga kita na-date. Gabos man kita na-date. Sa pag-date ang iyan, kay puhan mga tugang, nalabanan tayo ni, tindugan tayo ni, buda kay puhan tabi na magsunod sana sa tama na protocol. Kung iruling ako, kasuwapo, nag-ikot-ikot ako diyang sa Legazpi, kadakol kan mga mag-aramiga, nag-arak bayan, tulong iriba, apat alaman na, di ba? Tulong iriba, nag-arak bayan sinda, naglakaw-lakaw. Magpila ka sa cashier, kung day mo taraman ang kwan, ang kataning mo na tumindog duman sa may marker, day kaya panupang i-remind. Di ba? Ito. Good morning, Henry M. Sa Daraga po, sa Daraga, increasing man ang number of cases. O madali lang ta. May 1 minuto pa man bago mag-alas 7. Sa Daraga, mga tugang sa may anom na kaso hapon eh. May anom na kaso hapon, mga tugang sa Daraga. Sabi ni Mayor Vic sa iyang post, alos databi pano na ang mga hospital sa palibuta. Hagad ko nga niya po ang sa indong kooperasyon, magsunod kita sa health protocol. Yan, ha? Basta na tama interview daw kita sa BRTTH kung kumusta ang status kan BRTTH. Ang aram ko talaga pano na dyan, pati gari papapano na, dilag ko lang sure ha, may interview kita sa BRTTH,
Ensiring man po sa mga nakaswab, piga-swab, pila-pila. Mga tugang yan po sa palibot. Kaya, dahil na po paghalato na kita, maswab pa. Diba? Mag-ingat, tabi. Pakibati sa sakong madi na si Salome Negrete, 70th birthday ngunyan. Happy, happy birthday. O, mading Salome Negrete, happy, happy birthday po sa imo. Sabi ni Madi na, ano ini, Kapitan Kan Gapo. Kapitan Ami Nosidal. Okay? Good morning, tabi sa Indo dyan, mga taga-Kapo Kamalig. Bata na dangog nindo kasuba gusto bareta tan na sinurat ni Padingmar. Sana day makaabot ini. Sa Vietnam may na-discovering bagong variant. Kombinasyon mga tugang kang Indian, Buddha kan, kan UK variant. Hybrid tabing COVID na iyog-uyogon mo. Pati ang COVID, may hybrid na. Kombinasyon tabi kang UK as in Indian variant. Sa sinurat ninda sa sarong periodiko sa Vietnam na diskubre, na inida ang marikas na mag-ulakit ding. As in, mga tugang na ipapasa sa paros. Airborne. Sana po dahil makaabot digdi mga tugang sa Pilipinas. Naipapasa databi sa paros, iyan na discovery na variant sa Vietnam. Mga tugang susugyan sa sendang health ministry na pangaran si Nguyen Than Long. Ala, ingat po kita. Salamat kan sa iyong pagantabay. Bareta alas 7 susunod na. Kay ba po si News Manager Mar de la Cruz. Salamat kan sa iyong pagantabay. Mabalik po ako 7:30 sa programang Anhapot. Goodbye. God is good all the time. Can't live without you if the love was gone. Everything is nothing if Daddy, malapit na ang pasukan. Kailangan ko po ng laptop. Mag-online classes po kami. Walang problema, anak. Magbihis ka na. Pupunta tayo ngayon din sa Albay Computer Electronic Supplies and Repair. Talaga, Dad? Kompleto ba sa computer accessories ang Aces? Yes na yes, anak. Brand new at dekalidad ang laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, cellphones, CCTV installation ang Aces. Ang presyo abot kahit